sèt-la, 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 sé bon. Té Malbar, kosa ou fé la ? Gayar ? Ousa langous la, nou la trapé, marmay ? Ba oui. É, kèl èr zot la trap sa ? Bin, dan le 9 èr, konmsa. Alé, té, viz, sa la vot la trapé la ? Bin, nou sorti bato la, nou ariv. Té, zoli, in ? Madam, la vot, i lé ou ? Oté, kosa poison lé bouz la ? Nou va manzé dé langous griyé, dé poison griyé. Rogard la mèr. Avan le tsunami. Kosa banna, é, kosa banna antrinn fé ? Fé grondé alor. Li done troi poison, oubien langous, oubien kamaron manzé. Apré, li pé pa la gard isi manzé, non. Isi, on a tous les acteurs, le grand acteur bollywoodien. Ay, kosa ou la pran manzé la ? Bin, la, moin la pran in poison griyé a l'indièn. Parske souvan, mi vien isi, mi èm bien le poison griyé, ouais. Donk, ou va gouté, ou va dir amoin. É apré, la, nou lé Barbar lé Forum, ou la vi, nou lé koté la mèr. La bèl vi, sa, in ? Barbar lé Forum lé rekoni pou son plaz. Barbar lé Forum lé rekoni pou son plaz. Barbar lé Forum lé rekoni pou son, bon, Johan Louis. Ouais, rekoni pou son plaz é son bann tayèr de pièr. Koman i apèl la ? Barbar lé Forum. Barbar lé Forum. Barbar lé Forum. Barbar lé Forum. Forum, Forum. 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 Forum, Forum. Forum. Forum, Forum. Barbar lé Forum. Dans le pays des tailleurs de pierre. Dakor, dakor. Koman i apèl sa alor ? Donk, nou lé pa loin de Sinaï alor. Pa loin, in èr, in èr. Ah, in èr, sé... La plipar dé bondié i sort isi, koi, La Rényon. Ouais, tout lé bondié, Bernard, Bernard. Ouais, tout bann bondié an pièr tayé dan lé tanp du monde entier, bin, i sort isi. Mahabalipuram, i vé dir le pays des divinités. Tout lé divinité ke néna a La Rényon, sirman i vien d'isi. Ah ouais ? Oui, Bernard. Mé li koné bonpé zafèr, ouais. Bin, ma la aprann, ma la aprann, ma la pas aprann osi, in. Kosa mi di aou souvan, ou lé kiltivé ? Mi lé kiltivé parske mon papa té kiltivatèr. Ah, é ou lé instrui osi, koi. É mi lé instrui parske avan, mi alé lékol osi. Ou la fé la kiltivatèr, ou la fé a lékol osi. Voilà, voilà, Bernard. Bien, bien, bien. É bien sir, Bernard, big up pou Bernard, parske Bernard, nou pas in super voyaz avèk Bernard. Bernard, sé in super gars. É Edwige osi. É big up Edwige. La langous é bidin, nou la tout manzé. Ah ouais ? C'était très délicieux. Ah ouais. É ou la vi sèl de Bernard la, li di... É ke lé zarèt. Ke lé zarèt, in. Oui. On est à Mamallapuram, dans le restaurant Santana, au bord de la mer. Avant tsunami, il était en bas. 2004, on avait des tsunamis. Après, on a construit le deuxième étage. Maintenant, on mange le deuxième étage. Ah, il y avait tsunami ici ? Ouais. Ah bon ? Tout a cassé. Le restaurant, tout a cassé. Ah bon ? Après tsunami, il a reconstruit le deuxième étage. Ouais. Son patron, il n'est pas là. Lui, il est responsable au restaurant. Ouais. Tous les jours, il pêche le poisson tous les matins, les langoustes, le frais. On peut manger frais, direct. D'accord. Et ce monsieur-là, c'est qui ? நீங்க யாருங்க? Celui responsable, comme le manager. I am working in the service man. I working 10 years. I give good service. Everybody friendly service. Ah. Okay? Ah. Il y a beaucoup des acteurs tamoul. Ils viennent souvent ici. Est-ce que vous connaissez acteur Vijay ? Non. Beaucoup Malbar connaît acteur Vijay. Son fils est régulier, client régulier. Ah bon ? Oui, il a sa photo là-bas. Ouais. Tous les acteurs viennent les soirs après 22 heures. Comme ça, c'est calme ici. D'accord, tous les acteurs, les chanteurs, les tourneurs films et tout, alors. Ah oui, oui, oui. D'accord, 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 d'accord. Toujours ici. Aya. Morgan. Pour la télé. Kanal Austral. Indien. Hein ? Indien. Indien. Good. It's good. Hein ? Good food. Ouais. Okay. Yeah. The fish very nice. Ouais. Cooking. Alors, raconte-moi ton histoire, depuis des siècles tu es là, monsieur. Raconte-moi un coup d'histoire, là. Bonjour, Bernard. Ah. Alor, la, nou lé a Mahabalipuram. Hein ? Sa, sé in sit trè koni, sé le dézièm sit pli vizité de l'Inde, apré le Taj Mahal. Ouais. Isi, na le bèr de Krishna. Ouais. Toi, isi, ke Krishna, la, sé in ti bout de bèr du sièl, sa la tonbé, se bèr-la. É ou pé mont an o, rogard se galé, se galé dan la pant, na rien i tien sa. Mé inkroiyab, koman i pé dir sa, mirakilé. Mé i fo voir pou kroir. La, isi, i pous alé la, voir si... Ah, zamé mi pé. Moin, mi sa pa kont Dié, moin. Fish, fish catching, fish catching. Patron, it's good. Alor, i prétan se tanp-la, on va dir in tanp, in kovil. Hein ? Sé té fé sakrifis imin, alor. 800 ans de cela. 800 ans de cela. Sé in dinasti dé Pallava ke la kréé tout sa bann tanp de Thaï dan la... Sa, sété bann roi té asiz la ? Non, sété Bondié, anfin, sété in form de Vishnu. Ah bon ? É, bien, bon. Néna prèsk la. Sa, sé in Bondié Kali. Ouais, ouais. Rogard la, dési sé frèr-la, ou voi ke na in moun, li amenn son bra, li mèt dovan sa, in kabalon, sa, lo moun. Apré, sa la, alor. Voilà. Apré, tu veux bien, li koup son bra. Li off son bra, li koup son bra. Ah, ok. Li off son bra, alor. É sèl-la, la, li tien son shové anlèr, li trap in kouto, li transh son gorz é li tonm ladan, li donn ali an sakrifis. Oh là là. Konpran ? Lo sakrifis imin, sété pa in moun i tié in moun, sété ou mèm, an fin de kont, ou sakrifi aou, Bondié. Sété in afèr, banna té boir, koi, é apré té koné pi ? Non, té boir pa, sété la rolizion, fanatism, fanatism, hein. Fanatism, ou lavé in problèm, anfin, kont... Parske poukosa mi di aou sa ? Parske dan larmé, kan banna lé an guèr la, lé oblizé donn azot in afèr pou boir, omoin zot i koné pi. La, 800 an de sa, ouais. Non, mi pans ke lo fanatism, sété in périod ousa tout bann gran kroiyan, Ouais, ouais, ouais. Donk, andan la, lavé Vishnu, alor. Andan la, lavé Vishnu. In Vishnu, la. Anfin, sé Vishnu an kav, an gro. Ah, Vishnu osi pran kav, alor. Sé lo sèl form de... Té koné pa sa, par kont. Pran kav. Té kalkil lé sati pran pa kav. Hein ? Té kalkil sati pran pa kav. Bin, sati, Vishnu, sé la Trimurti, lé troi... Sé la Trimurti, troi bondié, alor. Ok. Ouais, mé aprann dé shoz, mé té koné pa. Sé Vishnu, Brahma é Shiva. Dakor. É par kont la, donk la, mèm Vishnu, li pran pa lo san, sé zot la voulu sakrifié azot pou li, alor. Ouais, hein ? Ouais, sé sa. Voilà. Mé li sakrifi pa dovan Vishnu, mé sé in form de Vishnu. Sé in form de Vishnu. Sé lo bondié Kali. Non, sa sé bondié Kali. Kali la, tout lo bann, tout lé dovan li. Lé dévo, lé dovan bondié Kali. Ah, dakor. Dakor, dakor. É oui, an plis, hein. 800 ans, sé sa la, mé la. Sé la, la. La, dovan la. É la, sé lo moman, sé koup zot bra, la, é la, dedan, la. Koup zot kou, tonm dedan, ou voi. É sa té réyèl vréman ? Ouais. Réyèl vréman, sa. Réyèl, sé fras, la. Lé parol s'anvol, mé lé fras, lékritir, lé fras la, lékritir i rès alor. Ok, bin, mèrsi bien pou ti reportaz, mésyé Carpaille. Franshman, ou lé kan mèm trè kiltivé, hein. Oui, oui, sur l'Inde. Sa fé lontan ou koné tout sa la, alor. Ouais, bin, sé pa lontan, anfin, a fors de venir, a fors de venir, ou na dé gid, ou na dé gid, bin, ou fé vit, ou ésplik aou. É apré, kan ou yèm kékshoz, ou retien, ou konpran. Ouais. போட்டோ தான் எடுக்கிறீங்களா? ஆயாவே போட்டோ எடுக்கிறீங்க. இங்கு. ஆயா, போட்டோ எடுக்கிறீ, பாட்டி. ஆயா, பாட்டி. 20. 20. 20, 20, 20. 20, 20. 20. 30. 20, aya ? Ah, 2 roupies. Voilà. Alors, Edwige. On va se régaler, là. On va se régaler. Miam, miam. Oh là là. De langouste à l'indienne, hein ? Ouais. Alor, Bernard. Ok, bin, anfin, apré nonb de zour pasé, zordi, mi pans ke nou sa vréman manz in poison griyé. An fèt, mi ésplik aou poukoi. Mi ésplik aou, tout le lon du voyaz, la, mi manz du poison, mé vapèr. Kan mi domann griyé, ou mi donn vapèr. Donk, pétèt, sé in stil de l'Inde, ouais, mé la, i fo domandé in poison a l'indièn. Dakor ? Non, mé voilà, sé arivé zordi. In boutifoul. É la, lo ri frit. Ah, avèk lo ti... Sa, sé pou avoir dé bo zié. Voilà, sa, sé pou avoir dé bo zié, sé pou sa va donn sa. Hein ? Ok ? Sa bien bon, alor. Ouais. Bin, big up à tous. Sa lèsh lo doi. Ébin, na pa de sousi a dir, ousa ou lé la ? É la, nou lé Mahabalipuram. É la, ousa manz tousa la ? Bon, la, di néna langous, poison. É, sa va, sa ? Lé gayar, lé pa nou mèm la, pa di fé sa konmsa ? Bin, mi koné pa. Bin, ah, ou la parti ansanm, non ? Ah. Ok. Ah, madam la, èl va alé. Ébin, ouais, bin, Wilson, mié. Wilson, alor, koman va ti voyaz, ou ? Ti voyaz trankil. Trankil, alor ? Koman, ma rand avèk ma gran matin, sé tout pti ansanm. Ah bon, alor ? Bin, na pa ti péshé. Ouais. Na pa mésyé Bernard, li. Ah bon, na pa ti péshé, alor ? Bin. Ah, sé an kanot, an bato ? Hein ? Ah, la plonz. La plonz, oui, oui. Bin. Eh, mon ami, koman i lé ? Bien. Alor, ou lé koté lo langous karéman, la. Sé ou lo gardien, la ? Ah. Tout sa, sa va, lé tap la ? Bon, mèrsi, hein.